Jotono lamsogo The Secret of Life YouTube channel o. Tini haino hai nokni bagwi tei kaisa kwtal update video tubui phaikha. Tom update video hinkhe tini norok ani o video ni title tei thumbnail nugwi kaham kheno saui mankha ang tini bo topic eba bo kokno sana nai tong. Tabukni o jorao onekno hamya borok eba khe tomung sitra tongnai bangwi thangkha. Hai hinwi ang joto borokno sama khokya. Tini ang je borokni gothona eba je borokni kok sana thangwi tongo, a borok wngkha belaino lupcha, faltu tei tamo sanai bukhukni eba khukni kokbo phaiya, emon emon kokthai word oho bini bagwi hinkhe norokbo paithago sanai je, eba khe tabukbo kwbang borok uansuk tongkhana je ang tangwi a borokno faltu chaya hamya ma saka. Norok video no poila khe paithak jora nai tongdi. Paithak jora naima bisingtwi kaham khe bujiwi naidi, aboni pore norokbo ang je samani o word norokbo sanai. Hinkhe aboni bagwi video no poila khe paithak jora nai tongdi, jotono kaham khe buji mana bagwi. Display o je chwlani photo nugwi tongmani, a chwlani mung wngkha Election Debbarma, tai bini nickname eba khe bono para rogo je mung bai ringo, a mung wngkha Santosh Debbarma. Hinkhe bini para bo jaga hinkhe bini para wngkha Sudhir Chandra Para. Tabuk kwbangma lukuno uansugwi tongkha je tamo ang bini lifestyle sana poida YouTube o phai hinwi. Haiya, video no poila se paithak jora nai tongdi, joto kaham khe buji mana bagwi. Bini mung wngkha Election Debbarma, para o bono je mung bai ringo a mung wngkha Santosh Debbarma. Para hinkhe bini Sudhir Chandra Para hinwi sinijago. Tabuk tamo wngkha hinkhe kwbangma lukuno uansugwi tongkha je tabuk je gothona wngkha bo khoroksa 5 bosorni kukui eba khe 5 bosorni monai bwrwino room bising twrangwi se hamya samung khlaikha. Au norok kubui khnakha andra bonai mwnaisong bo mane khe o je Santosh Debbarma eba khe bini real name Election Debbarma hinmani, bini boyos wngkha 18 bosor, je bo bwrwino room bising twrangwi hamya samung khlaimani, a bwrwini boyos wngkha 5 bosor. Belaino uanama sincha tai kirima sincha eba khe jorima sincha. Hinkhe o mohai chwlairokno tamo khlaina muchung norok kisa comment o sadi. Bo nijini bahanokni soman eba khe nijini buma ni somanno bo mohai bo khlai mano. Bo 5 bosorni chwraino si kaisa kunu khasiya chwraino si bo room bising twrangwi hai samung khlai mano hinkhe bo bini amano mohai khlaina chance tongo. Haiya de ba? Norok ani kok kubui da na kubui abo kisa comment o sadi. Hinkhe norok jodi no o video full naina hinkhe video ni description o ani WhatsApp group tongo, ani WhatsApp group o thangwi naidi, ang bini full video riwi rinai. O YouTube o to joto video explain khaimaya, aboni bagwi bini je gotna khnaimani abo jotono bebakno ang ani WhatsApp channel riwi rinai, norok ani WhatsApp channel thangwi naidi. Hinkhe kisa misa gothona ang sai khna rwo je lai thangnai 18 February, mane khe 18 February o a chwla a mwnaino bo ata phol khagwi charina hinwi twrangwi thangkha. Twrangmani pore kaisa room bisingo habwi dorja sowi je muchungtwi khaiwi yakarwi rikha. Phiyaba lai thangnai salo hinkhe a je cherai 5 bosorni mwnai bo onekno sori kosto wngjagwi bini amano seso eba paithak wngwi sawi khna rikha je, "Dada ano ata phol khagwi charina hinwi room bising twrangwi sakni ri khugwi hamya samung khlaiwi." Abo tamo sanai, onekno khugwi phaiya emon kok. Hinkhe beraino khabo khairokha o cheraino, hinkhe tabuk o cherai GB hospital o kwlaijak. Hinkhe norok sadi je a je chwla 18 year wngjak je o Santosh Debbarma bono tamo khlaina muchung, display o to bini photo nugwi mankha na, ani mote bono je jaga nugo a jaga bono suprak hin suprakwi butharwi sikai belai kheno ang hamjaknai. Norok bere ang hai uansuk abo kisa comment o sadi. Tai bini aboni pore o je mwnaini bini guardian bini chwlani bini amano sawi rwma pore chwlani bini ama poila sao je parani lukurokno ta khna ridi. Aboni pore o je chwlano call khaima pore bo sao je ang mahai wngma kwrwi, phiyaba paithago hinkhe police case o rimani pore a cherai ni buma o je 18 bosor wngnai cheraino police case o rikha. Aboni pore khe joto bebakno gosiwi rikha a chwla. Hinkhe ani dada bai mwnaisong norokbo jodi norokni bwkhani kok ang bai baksa share khaina muchungo hinkhe video ni description o ani Instagram tai Facebook page ni link tongo, norok ayangni thangwi norokni bwkhani kok ang bai baksa share khai mano. Tai video paithago sana muchungo je norok tabukbo ani channel no subscribe khai khe subscribe khai ridi, tangwi hinkhe ang o mahai kwtal update riphuru eba khe batpar faltu lupcha borokni video riphuru norok dakti dakti nugwi mana bagwi. Tei kaisa kok, norok ano kwbangma SMS khe je tangwi nini video phaiya dara hinwi sao hinkhe ang aboni sanai je ani sak kisa hamya lumui tongkha, norok ani khorang khnawi no buji mankha na, hai phano video ma swnamkha, belai kheno khairokha tai kosto nangkha a mwnaini bagwi. Hinkhe norok a chwlano tamo sana muchung comment o sadi, belai kheno khairokma sincha. Hinkhe Tini bagwi video aswkno, norok bai malai phanai next update video o che. Tai e video no share khena ta pokdi ni dolokno bo eba joto group o no. Tangwi hinkhe omo hai batpar phaltu lupcha chwla no jotono nukthu eba sinithu. Aboni bagwi no share khai ridi. Hinkhe aswkno norok bai malai phanai next video o.